Sitikukuopani, sitifoka, ndife Amalawi, anatilenga ndi Mulungu, mbendera yathu. Pamene dziko la Malawi likukumbukira komanso kukondwerera moyo wa a Saulos Klaus Chilima amene anamwalira mu nthawi imene ndege imene idanyamula anthu okwana 9 adamwalira kuja ku Chikangawa, anthu ochuluka akukondwerera moyo wawo mosiyanasiyana pokumbukira zinthu zambiri zosiyanasiyana. Musiku alero ndafuna kuti tikondwerere moyo wawo pano pa YouTube channel pokukumbusani miyambi yonse imene iwowa anatchuka nayo poyilankhula m'misonkhano yawo. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. A Saulos Klaus Chilima anali mmodzi mwa anthu amene ankakonda kwambiri kuyankhula mikuluwiko mu nthawi iliyonse imene ali pa msonkhano, ndipo iwowa msonkhano wina uliwonse ankawupasa moto kwambiri. Kuti tisanachoke pano ndikufuna ndikuwuzeni mwambi uwo. Iwowa ankakonda kwambiri kuyankhula miyambi, koma bwanji mundilole kuti musiku alero ndizitchula kuti mikuluwiko, chifukwa mukudziwa kusiyana kwa miyambi ndi mikuluwiko. Okay, tiyeni tiyambe motere. Pa namba 1, iwowa anayankhulapo mawu akuti mwala wa legeni satola patali. Mwala wa legeni satola patali. Pa namba 2, nthawi imene iwowa anali ku DPP anazalankhulapo pa msonkhano wa DPP mawu akuti njoka saweta. Njoka saweta. Mawu awa atayankhula, a media anazifunsa mafunso akuti mkulu ameneyu akufuna atanthauze kuti chani akayankhula kuti njoka saweta. Iyitu inali nthawi imene Saulos Chilima sankaonekaoneka mu zochitika za DPP, komanso pakamveka kuti pali chinkulirano pakati pa iwowa ndi bwana wawo mu nthawiyo, Arthur Peter Mutharika. Anayankhulapo mawu akuti memo oyitaniridwa siumwera msuzi. Iwonso anayankhulapo mawu akuti wosamba ku mtsinje sababaisa. Pa namba 5, anayankhulapo mawu akuti munda wachiteze sasosa. Munda wachiteze sasosa, umangotcha moto basi, mangotentha moto munda wonse ukayaka ndikuyamba kuyika midzere. Mkuluwiko namba 6 analankhula kuti mukaona mbuzi ikuthawa msipu wobiriwira, pamenepo pali linthumbo. Mawu awa anayankhula mu nthawi imene anali atangochoka kumene ku DPP. Analankhulaponso mawu amene anatchuka kwambiri pa namba 9, ukazaona wamkulu akukakamira pa mpando dziwa kuti waonongerapo. Ukazaona wamkulu akukakamira pa mpando dziwa kuti waonongerapo. Analankhulapo mawu akuti bala la mkamwa samanga bandeji. Bala la mkamwa samanga bandeji. Namba 11, madolo alero ndi makape amawa. Madolo alero ndi makape amawa. Namba 12, uyo amaziwa chipsera chakunsana ndi uyo umasamba naye ku mtsinje. Uyo amadziwa chipsera chakunsana ndi uyo umasamba naye ku mtsinje. Namba 13, mkango ukanyowa siungasanduke mbuzi. Mkuluwiko namba 14, nsima yoyitaniridwa sumwera msuzi. Mkuluwiko namba 15, mbewa yapampani silumpha moto. Mkuluwiko namba 16, woleresa ndewu savula malaya. Woleresa ndewu savula malaya. Kuchidimadima kudapangisa mwana wa mbuzi kuyamwa tonde. Kuchidimadima kunapangisa mwana wa mbuzi kuyamwa tonde. Mvula siyileka kugwa chifukwa zovala zako sizinaume. Mkuluwiko namba 18, akakondana alekeni asala pang'ono kudana. Mkuluwiko namba 19, khoswe wanzeru sadya mtedza wa mbewu. Khoswe wanzeru sadya mteza wambewu. Mkuluwiko namba 20. Ng'ombe yogulisa sanenepesa siku la nsika. Ng'ombe yogulisa sanenepesa siku la nsika. Mkuluwiko namba 21. Ukaona asilikali akukankha galimoto ya president, ziwa kuti presidentiyo wathapo. Ukaona asilikali akukankha galimoto ya president, ziwa kuti president wathapo. Mkuluwiko namba 22. Nyumba safolera ikuyaka. Nyumba safolera ikuyaka. Mkuluwiko namba 23. Nyama ikayamba kuola agalu sasiya. Nyama ikayamba kuola agalu sasiya. Mfana okwera njale ya adadi ake alibe mphamvu zoyankhula pa mkumano wa mafana a njinga zawozawo. Mfana okwera njale ya adadi ake alibe mphamvu zoyankhula pa mkumano wa mafana okwera njinga zawozawo. Namba 25. Wosamba ku mtsinje sabayibisa odusa. Osamba ku mtsinje sabayibisa odusa. Mkuluwiko namba 26. Mkamwini wa mwano amamupasa munda wapakhomo kuti mbuzi zizimudyera. Mkamwini wa mwano amamupasa munda wapakhomo kuti mbuzi zizimudyera. Mkuluwiko namba 27. Grocery ikamagwa amagulisa ndi mwana. Grocery ikamagwa amagulisa ndi mwana. Mkuluwiko namba 28. Mafuta opempha suzola matako. Mafuta opempha siuzola matako. Mkuluwiko namba 29 komanso osiriza. Nanazi sasendera mano. Nanazi sasendera mano. Ndi mkuluwiko uti umene mwaumva koyamba, nanga ndi msonkhano uti umene mukukumbukira mkuluwiko wake umene anayankhulapo? Talankhulani inu mkuluwiko nambala chani anawulankhulira pa msonkhano umene anachitira kwakuti kwakuti. Saulos Klaus Chilima, mzimu wake uwuse mumtendere. Kwa amene mmasangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, well, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook, tikumudziwa inu TikToker otchuka uja, wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture nkupanga photocopy, ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video iyi. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko. Is valakacha.com. Chitani subscribe, kuchita like komanso kuchita comment. And ndikulonjezeni kuti musiku la lero ndi siku la mawa ndikhala ndikukukumbusani kwambiri komanso kuponya zinthu zokhuzana ndi Saulos Klaus Chilima. Ndiye kuti zisakuphonyeni, muchite subscribe kuti muzalandire notification. Yes, Sam Mavita here. Tikaonane mu video yotsatirayi. Ena mwa anthunso amene anataya miyoyo yawo ulendo wa John Chilembwe, komanso anthu ambiri tinali ku Nkhata Bay pa 3 March kukumbukira anthu amene adataya miyoyo yawo, amene adawomberedwa kuti dziko lino likhale pa ufulu.